ya'ami irongoma. Ba fatua ua lö uŵa'ö wehede si sambua ba u'owai ita fefu ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ami ira talifusögu, na manofu-nofu dödömi hadia wa'owulo ita ba nahia andre ba zi ma'ökhö andre. Ya'ia da'ö, tohu-tohu huhuoda, mibawa si fulu, ba wamakhai tanömö zi sökhi, ba gotaluara fafategu ama ya'ama ba fafategu ama Sufi. Me hawea-wea ndra alawe mege ba no aekhu ba zi sökhi. Ya'ia da'ö nö mene mahalö wahasara dödö, wa u'anofuli ndra fafategu moroi sa ba Danö Niha. Umane khönia wanguma'ö ba hewisa da'ö fatö, me no irugi iraono andre ba so ena'ö zi hede ba ndraono andre, na lö fatiba khömi. Ba imane khögu wanguma'ö ba lau, be'e khöma noro dödö ba ufa'ema khöra dania na tola ira. Ba imane khögu wanguma'ö, 35 juta fefu-fefu. Nifanaba bulu wakendrawa nirau-rau göi. Sebua awö zide-ide. Ba ya'ia da'ö nö 50 kilo zökha, ba 50 kilo böra. Ya'ia da'ö dania wa'uŵa'ö khö fafategu ama Sufi.